Ascurtit invecias de traditzionis gioiellus cumenti fiant a primu? Ita gioiellus si usat? E is gioiellus a chi ddu podiat fai fiant una parura de aneddi, orichinus, Sa spilla. Spilla e prima ddi narant su ghetau, capito? Tui depis biri custa catenella portat una una totu unu mesu de ciondulu bellu e dus pendentis diaici, poi is orichinus, s'aneddu uguali, sa Uguali. No, ma de valori mi. Cussa specie 'e fermagliu dd'iant arregallau a mei puru candu mi seu coiada, però cuddu est totu un'atra cosa, est bellu mannu, propriu no parit beru, fiat scedau poburu puru, no est chi fessit poburu, poburu, tandus, difati narant poberittu allegrittu.